Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 Epril 2023, ónorari Rohingya MCR ottú foila cúrur mazé Ban Ki-moon Bormat giyé, UN or zibá furan hammo asé ibá. Híbaye hoódde duni party loi dol óiyoré hál neela foribó, en hoódde. Duni party en hoódde eçé NUG edde Bormar ehón asé dé sai kaunsi, Rohingya no. NUG hoilé Bormat zedún part ókkol asé, aksar part héçe goli giyói Rohingya bade. Ar sai kaunsi hoilé Bormar bútore ziín asé military side ot, iín bekkún héçe goli giyói. Duni parte hoódde, duni partor loi miliyóre hál neela foribó en hoódde Ban Ki-moon zibá niki UN or furan hammo asé ibáye. Tóile Rohingya ókkol onorar honó list no aiyé. Aró só, íte Naypyidaw zaiyóre Min Aung Hlaing loi dol óiye, sai kaunsi óukcóre bái, Thein Sein loi dol óiye, furan óukcóre bái loiyóre. Dini zon loi dol óiyoré, ar dol óiye dé eçé diyan te bicí perecani zahér goijjé en hoódde re, dol maincé perecani zahér goillé hál óba. Perecani zahér goijjé en hoódde, zibá hodún manúic dóri dóri ziyól der, híinor uore. Ar uggúa Pejji Serwa hoódde ziyán ekkán 168 zon ekku dine buk mariyóre mari félaiyé 11 tarikká Eprilor. Ei. Edin yíanolla beci perecani zahér goijjé. Zeçé Rohingya mazé udda no aiyé. Tóile báfi só, ónora ze duniyair levelot mazé ham gorá foittó de cisínor mazé no, ónoralla kiyé no báfe? Kiyá? Nizottú kissú táile maincé ar kissú udár de. Nizottú kissú no táile egana guccí bái beradar asé de híin udda fiddi féle kiyá, e ala fuçaiya, itaré dile wapes di no faribó, sodakar niyote ekkuare di féla foribó de en hoó. Ene, toi añárattú añárar ham goróiya zodi no táke, añárar manúic, añárar fouj, añárar military, añárar policy palasi ókkol goróinna no tákile, toi iín dase goríbo de, oinno maincé gorí dibo de héndilla ya. Ya báfer de halla, itaralla ódo de. Tarare tara milai dibolla. Mumikká uggúa dhoóñr maramari uçíbar hal dahá zar. Héne buliyóre. Dhoóñr maramari hoódde, duniyaiye side, China side zibá asé, híbar mazé maramari nifaibolla nosá. Iín añára háillaga hoiddé no, dhoóñr dhoóñr báf óiya ókkole, dase zara niki duniyare ekzonor ekzone changing gorí fare, cisínore hoódde, yían maramari bazaiyóre, ikká ikká kissú side goríbolla saá de, yían Borma China loi side bazaiya de hétalla buliyóre. Tóile óile Bormattú nizoré nize cánti banai kayem gorá foribó, warna side bazaiyé de hétalla, honikiye dase faida gorí faille ba cánti tura gorí dibo de. Ódde yían udda gorí no dibo. Añár ki zuk goros foijjé, yían ottú añí ki faida faiyum? Yían ottú añí ki faida faiyum en hoiyóre uggúa sorkare faida balai goríbolla buliyóre bafe. Faida no ódde balai udda no goré. Kiyá? Ó hoódde 91 bái giyé hoódde, 91 or mazé balai bái giyé en hoódde. Lekin beci deri ór, bottuánor bosór bái giyé Bormattí balai. Ek foittár 28 le ottót bái giyé balai. Ya, aijjó udda maincé balai buli hoi hoi goródde, beci issá motolob. Tóile Bormar Rohingya ziín 8 9 lak kemot aiccé, maramari dedde, eçé ítarar kissú hotá ainné bebisi. Hoódde, Bangladecór kemot mazé, Rohingya kemot mazé, fañs motta oin dóijje 4 macor mazé. January, February, March, April. Ei 4 macor mazé fañs motta oin dóijje, kem 11, kem 24, kem 26, kem 21. Eçé fañs motta oin dóijje de, ebbar mazé 3000 hañsahañsi gór fuijje de udda asé, 2800 gór fuijje de udda asé, kissú kissú kemot. Tóile manúic ikká ikká musibotor mazé duñra-duñri gorí solafira, bicí tokolifor mazé hoódde endilla eriya. Age racon dito de duniya no der, age háibaitto de duniya hái no farer, baade no maincé hoijja gorer. Baade no maincé hoijja gorer. Añára age táittam de Rohingya koume faáñt no sine, faáñtor etalla ijjot no gore de, dec azad no de. Yake faáñt no sine, faáñtolla manúic moredde. Faáñt sine, lekin sóiyi doros doinna manúic nai de. Faáñt sine, faáñtolla zain doinna, Rohingya koumor dóilla endilla dec tuadde bicí hom, sóiyi doros doinna no fadde. Yáni sóiyi program doinna no fadde. Endilla óiye de. Golot maincór átot fore goi, ite bai di fele, hái di fele. Baki hoódde, korib fañs motta oindóijje, beca beci manúic ókkol, manúic ó fuijje. Cúru óiye de hoóñtoloti Januarir mazé, Januarir 18 tarikká, RSO hoódde ítara ARSA, ARSA r uore attack goijje de híyan tulóti, híyan tulóti hoódde oindóra dóri bicí hoódde kemor mazé enkor. RSO ye dase ARSA re attack goijje de Januari 18 tarikká, yían tulóti kemor mazé oindóra dóri bicí hoódde iín óiye de, BBC ye hoódde hotá. Tóile baki onora nize buzíyor sók. Yíanot mazé Januari 18 tarikká attack íbar mazé bout Rohingya zan háraiyé. Yíanor kena aijjó udda kemor mazé soler. Ítara tó oindóra dóri kissú dahait neille duwa bonduk zuraiyóre maiyafuain morotfuain dóri loi zargói, thiañ 5 lak de, 4 lak de, 3 lak de, en gorer. No? Toi endilla uggúa neille. Ar kissú neille, furan faáñt ókkolótti dáiyore zaiyore bonno uggúa duwale dole ói, te uggúa neta gura gura. Yá uggúa uiththé, yá uggúa soler. Te endilla endilla kisim kisim faáñt ókkol uçí boi táikke maincé. Bonduk sola cíkke, lekin koumor uore soladde. Oinno koumor uore no, mane oinno koumor uore no de kiyólla, hítarar loi goille zane mari dibo. Ítarar loi goille thiaño loi faribo, dóñk didi, dóñk didi, dase, Rohingya hókumot bainde zatka didi fucá tane hoódde, Mistar Cobbir sábe hoóilde, e zatka didi ere fucá hái faribo. Etolla oinno koumor loi no gore de. Baki raha ham yían gorát táikke. Mane, ham yían gorát táikke beca beci zulum askar ókkol ór. Allah hefazot gorouk, cis yíanottí tuáñrare tuáñra zetodin no rukó, etodin fán tuáñra hunikiye tuáñrare rukái no dibo. Yíanor uottí faida tuli faille tulibo de, yíanor uottí faida tuli no faredde óile, e durot aró borbadit félai dibo de. Uggúa sorkare saile koum uggúare borbadit ó félai di fare. Kiyá sorkar hoóde íba bec maincór demak. Borbadit ó félai di fare, tuliyó fare, ijjotot ó tuli fare. Baki híinottí basibálla buli nizore nize, nizor koumottí koumi than rakíyore uore uçá foré de, hefazotot uçá foré de. Yían nai, beci hom. Aijja 10-12 din fán Sudanor mazé maramari soledde. Dase zaga bor zaga, ze hono bordarot, ze zar zar bordarot te te kúli diyore, kiye zañs loli aiyér, manúic basadde. Toi ar kiye dase zañs loi aner, pelin loi aner, hoto dóilla bordar kúli diyore manúic ókkol far gorai feler. Eçiyó uggúa military part ar uggúa decor azadi part, duwa uiththé de. Eilla maramari soledde. Beci decor mazé héndilla soledde ehón. Kiyá hunikiye no saádde ŋaú gathá buliyóre solok. No? Toi héndilla zottot noódde cis yíanoré duniyair mazé nize baze dhoóñr kualai, ziranor hañsé zodi tuñí dhoóñr kualaiyó, deri nái. Tuáñr moot hansabar gurat. Moot no óite moot keni loiba. Ziran loi mili zuli no táko dóile, yar fore. Ar zodi zallo tallo hoijja bazaiyó, zeçé eçé hoijja bazaiyó, beijjotillai entezar goró deri nái. Ar no faro de tor gail no maijjó. No faro de, ítare en goijjó, uçe, ítare Bangladec, ítare oinno zagar mazé Malaysia, wagaira wagaira, Amerika, Ítare en goijjum, ítare en goijjum, ítare en goijjum, ítare. Noóibo. Yián gal mariyé faik hái nofaré. Gal mariyóre honókkan kissú action gorí nofaré. Actionot za foré, action goitté. Mootor age moot notuaiyó. Faida óibo bekkúnolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.